Hercules! Di napalabas, gapu iti pamagbaga ni Hercules kinibading, nagbalbaliw daytoy ket inwaksinan ti pannakabalin ti dakes nga impaay ni Reyna Mangmangkik ken kuana. Nakapungtod ni Sky, gaputa nakita na iti datdatlag asarming na akasarsarita ni bading ni Hercules. Gapu iti dayta, napan itirwar ti pasdek, tapnumang riribok. Ita gagayem, denggan yu tituloy iti serye tayo itaalawas anapauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, Hercules! Itaag lang! No di palarumar ni Hercules di tapasdak! Ato ti mairaman no kaskasano! Sky! Oh! Dayjayan ni Hercules! Jack di ka sa pulang, Sky. Di mo iraman ti sa bali. Parwaram ni Daniel! Tapno jak iraman ti sa bali at tao! Anya ti rason? Apaaramat ka iti amom amang mangkek. Awanan bibiyang mo! Sky, di ka kumapaaramat iti dakas. Nagadupay laang asaom! Parwaram ni Daniel! Iso ti ka sa pulak! Kasanong agsubli ti panagayat na ka. No pa iturayan kamot iti dakas. Anya? No agbalbaliw ka. Mabalin siguro nga agsubli ti panagayat ni Sir Daniel ka. Kukwaklaang ni Daniel! Isa parwaram! Tano saan? Dangrak amin at at tao! Sky! Irwar mo amin apan nakabalin ti dakas. Tapno agpukaw da. Saan anas kan apaadipan ka iti dakas? Tapno rumang ay ti biag mo. Kastoy ti kayat ko abiyag! Tinarang ay! Kaskasukat ti misyon ko! Madaksan ka laang, Sky. Alan, ipurwak mo amin apan nakabalin ti dakas. Tapno agpukaw dan. Saan ababalin? Laglagi pam. Ati dakas. Agbanag matlaang adakas. Awan bibiyang ko kadagiti magbagam! Pangaasim, Sky. Di ka agparnoy itikimat. Anya saan? Da kayong adda ditoy. Umadayo kayo ditoy. Sky, makisarsarita aken ka itinasayaat. Di ka mang parnoy itikimat. Nukas na karod! Irwar mo ni Daniel! Abtuyak! Sir Daniel, apay arimwar ka. Syakti ka sa pulan na. Saan, Sir Daniel? Agsubli ka iti unag. Sige, umasidag ka dito'y Daniel. Tano saan? Patayan ka langan! Wen, umasidagak ditayan mo. Daniel, di ka umasidag kan ko na! Agsubli ka iti uneg, landan. Daniel! Di nakarakupan. Agsublikan iti uneg. Ay, ayatan ka unay, Daniel. Katno dagas ti mapasamakan ka. Nasaysaya atan ang matayak man. Landan. Jak kayat nga iraman na kan ni Sky. Mapanak kan kuana. Tapno di na kan iraman kay. Saan, Daniel? Saan ang mabalin? Ay, ayatan nak. Saan ka di? Juan, napudno ti panagayat ko kan ka. Napudno man ti panagayat ko kan ka, Daniel. Makitam, Sky. Makitam. No kasano ti kinapudno ti panagayat da iti tunggal maysa? Saan ka matlaang anaragsak? No pilitam asumurot kan ka ni Sir Daniel. Ta saan asika ti ayayatan na? Saan na mabalin? Sky! Sumardeng kan! No di ka pa'y lasumardeng! Agbalin ka nga estatwa! Di ta nagtakdiram! Apay, jak matan makaputi. Anya di naramid kanyak ni Hercules. Sana mabalin da ito'y. Awan pan nakabalin ko amang kontra iti da ito'y. Apo Reyna! Tulungan na! Nang parnoy mo titikimat ni Hercules. Saan
makakuti. Anya ti aramidag. Anya ti inaramid ni Hercules kanyak. O anya, Sky, saan kan ang makagaraw iti nagtakdram? Nagbalin kan nga estatwa. Kayat mo kadi, taag paayabak iti taga-media. Tapno ilanadda ka kadag iti pagiwarnak. Kastamot ten iti radyo kan telebisyon. Anya, awanan kay tibain. Rukatan nak ditoy. Kitaom, Sky. Buy-buyaan da kadag iti tao nga adda iti aglawlaw mo. Di ka kadi mabain. Awanan kay tibain, Hercules. Addan to aldaw mo. Sky, addaak ditoy. Ad-addan ti kinapintas ko ita. Ti awanan bain abading. Iso ano kayat mo mati pumintas? Ibalang mo ti pan nakabalin mo. Nga intad ni Ray namang mangkik. Bading! Umawag ka kaniray namang mangkik. Kasapulak ti tulong na. Che, no way! Never! Diyak kayatan ti paaramat iti dagas. Kayat ko tinaragsak apa nagbiag. Nangag mo, Sky. Isu ano di ka agbaliw. Agtalinad ka dito yung estatwa. Saan ka makarukat dito'y? Gaputabantayan ka. Hercules, kaasimat ni Sky. Saan ang makakuti iti nagtakdaran na? Naisagmak, gapo iti kinadakas na. Tauray idi agayan ayat kami pailaeng. Nagdakasan ti ugali na. Kwartala ti adda iti panunot na. Dayta tiga po na, ang nagpaaramat ka ni Ray namang mangkik. Ray namang mangkik? Ti Ray na, ti kinadakas. Immortal? Wan, Kasla imposible. mamati kayo man kan saan. Ngam dayta ti pudno. Anya ti pakainaigam kini Ray namang mangkik. Siyak ti kang runaan na kalaban na. Kaya't naasawan. Kanayon ka nga da iti paggad. Wan, mamlanda. Ngam sa anak ang mabutang. Numatayak man. Naskan nga umuna pa'y amatay ti kalaban ko. Hercules, sapay la ko mga rod, tamaabak mo ti kalaban mo. Dakas ni Ray namang mangkik, Sir Daniel. Kat mamati aklauna iti kunada. At ti kinaimbag, abakan na ti kinadakas. Husto ka, Hercules. Ti kinaimbag. Abakan na ti kinadakas. No abakan na kaman ita ti kinadakas. Dumtang tulat na ti gundaway. Nga agturay ti kinaimbag. Sky, anya nga ita? Awan matgayan ti serbiti pan nakabalin mo. Iso nga ibalang mon. Ikatamon di tabagem. Bading! Tulungan nak! Umawag ka kaniray namang mangkik. Gaputa di nakbatang dangdanggan. Diyak kayat. Umasidag ka dito'y ayan ko, Bading. Ay, diyak kayat. Mabuti nga ken ka. Nga uray may sakan nga estatwa. Bading! Patayan ka! Sky, dita mon. Agtakder ka dita. Forever and ever. Wisit ka! Asino ka basit ang paruswang ang tayab-tayab iti sangok? Sky! Saan ka makakuti? Mabitlang Ikur-ikur ko di talapayag mo na ito igam ko aroon. Nagkatol! Daytoy pa.
Batuan tayo na itang estatwa! Wan! Dakas na itatao! Batuan tayo! Saan? Di waramikan dayta! Apay ngay! Batuan tayo! Tapno matayon! Saan, kabsat? Di yu batuan. Ikan tayo iti gundaway nga agamiris. Dakas na itatao! Saan na bale? Ta saan ang makakuti iti nagtakderan na? Isu abay-bayan yon. Patayin tayo kiti! Tapos saan na makaramid iti dakas ka na tayo! Saan? Saan kayo a kriminal? Isu adiyo aramiden dayta. Patayin tayo kiti! No patayin nyo. Maibilang kayo matan adakas. Tidakas. Agbanag matla adakas. Maawatan nyo kadi. Anya nga ron ti aramidan tayo kan kuana? Bayan tayo anak ka estatwa dita. Agrigat ditan. Isu aditanan. Marukatan tulaangan. No agbabawi. Kat ikarin ang agbalbaliw. Nagtangan ako na nakatakder. Diyakon kabaalan. Reyna Mang Mangkik! Reyna Mang Mangkik! Tulungan nak! Apay nga taadinak tulungan ni Reyna Mang Mangkik. Reyna Mang Mangkik! Tulungan nak! Saan ka makakuti ditoy? Makamukan itipyag mo! Tangay awan matlag serbim! Anya? Reyna Mang Mangkik! Patayam ni Hercules! Saan ko ang mapatay ni Hercules? Saan ka di aman nakabalin ka? Babawyak di pa nakabalin ngayon tagkukan ka! Tangay awan serbim! Anya? Allah, Daniel. Masya na ka talaga kiniskay. Naktangan lakit di. Landa, Nasaya ati pa nagpuspusom, Ma'am Landa. Ta itilikudan ti amin. Maasyan kalatagan kwa na. Hercules, mabalin ka di ngayon nakasarita ni Sky. ang mga nuagpaggad ka, Landa. Di ka rumwar dito'y pasdek. Kan di mon tanawan di tatawa. Tapno di mon makitkita. Daniel, kasaritak ni Sky. Ibagak nga agbalbaliwan. Tapno saan adakas di mapagtang na. Sige, kuyugan ka, Ma'am Landa. No kasta, mapantayo atalo. Landa! Rumbang asikati na ka-estatwa ditoy! Saan asyak? Aga-agaw! Sky, gapo ka di tagayan ayat kami kini Daniel. Tiga po na no apay ang nagpakadakas ka. Wen! Rumbang asyak ti ayatan na! Saan asika? Inayat na ka idi. Ngam apay ang nag-break kayo. Anya ti rason. Gapo ta inagaw mo! Saan aday ta ti rason, Sky? No di kat napunasan anaming pinsan ti panagayat na ken ka. Gapo ta di na kayat ti ugalim. Kwarta la ti adda iti panunot mo. Di na kayat ti ugalim. Gapo ta managing bubukod ka. Bagim la ti pampanunutam. Anya? Aging gaan nagpaaramat ka iti kinadakas. Kat, anya ti pagpanagam iti kasta nga inaramid mo. Awanan bibiyang mo! Kas ita, nagbalin kan nga estatwa. Makasao ka, ngam di ka makakuti. Gapo da ito'y ka ni Hercules! Aging gaadi ka makaamiris. Saan nakaaway-awayaan ni Hercules, Sky? Hercules! Rokatan nak ditoy! Tagpinadas kami kanilanda! Sky, laglagi pa mo kuma. Uray maagaw mo ni Daniel kanyak. Saan kan tumatlaang anaragsak? Gaputa siyak ti aday ti puso na. Aga-agaw ka! Napudno nga ayat. Ti adda kada kami kini Daniel. Kaya't naasawan. Saan abas tamapag ka ti asino man. Ti ayan ayat mi. Hoy! Basita parswa! Anya ti katawa ama! Pumanaw kan di tabagak! Sky! Asi ka pa!
sangsangit ni Sky. Kanapay nga adag tayab-tayab iti sangon na. Akas latuwato. Itay ko pa'y laakit kitaan. Ninimpa di agtay-tayab iti sango na. Ha? Isu timang bambantay ka ni Sky. Ala, agsangsangitan ni Sky. Nalabit ang naka-Amerisan. Nga ta? Sapay kumatakas ta. Bading. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwan na denggan titulo iti serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo. Hercules! Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Hercules!